Suddenly Farhana hoiyóre uggúa hontí aigiyói, iye de komolla bicí háskor goijjé buli ar hono ki goijjé, sai age ibá ki hoitó. Onorár endilla maincóre funding diyóre ki goríto? Onorá de 10 tiañ de, ída háiballa de 10 dollar in. Onorá háibar zoriya, onorá 10 dollar in ar zonor fúañti gúnzaiballa offer gorón. Endilla maincóre búkke mori zon goi sa. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Tar mani onta international donor ókkolore onorá request gorí, dase ede fán ókkol anon, onorá galai goille ar no dibálla mana gorí de, thík asé? Toi yar bade ar zedún Ruáingga ókkol decór bade oinno dec ókkolor mazé asé, beggún refugee de yián beggúne zaniyo, refugee hoóde ki de hoi fare? Tuñí hoi faro, tuñí ehón refugee kar loi solafira goró de ere. Toi tuñí refugee re galai goró cúru gorí de óila. Etolla na, tuáñrare guñri lati mari duñrai diyé de. Onorár video lla bóli añí hañdim bóli thaijjó no lai, hañdi de maiyafua no, hañdai de maiyafua. Hotá yián cúndor gorí demakor mazé boái loiyó. Añí bicí kúci tehón. Kiyólla hoilé añár neki bicí barer. Neki barer de nái, guná barer de. Guná edde neki ót guná edde ólla. Accá, tuñí idin komolla ham goijjó buli, tuñí ki goijjó de ekká activity de hosé community lla faida ódde endilla. Toi hás gorí añára Ruáingga maiyafuaindor bútore goijjé, zeilla niki Wewenu, Corifa, Cakira, Yasminulla, tarfore endilla aró ze niki era laki konidar gorera. Endilla komolla hoiyóre bout zagar mazé boic ókkol tulle asé, kom hosto badde, komore nirjaton goijjé de, Bormar mazé, abuse goijjé, violence goijjé, discuss human right abuse goijjé, inor babote bout zagar mazé dhoilla dhoilla system ókkol apply goríyore añárar komorore zalaiyé de inor dase giya ókkolore, hóbor ókkolore pec goijjé de bout zagat asé. Toi endilla tuñí goijjó de illa lotte fana de na za, tarfore tuñí bicí dase ekkore community ekkore zali félaiyo. Ottór community uggware de ekkore direct tuñí ki hoiyó, tuáñrare étolla bóli Bormattún elai diyé de hoiyó. Toi tuñí hoçiyar hondecco ki goijjó, tuñí ekkore ottór community re represent gorí ottór hotá bóle tuáñre e takot hone diyé. Tuáñttu power hoddúr óiye. Tuáñr beggúne hoór hoóde maiyafuaindóre ekká empower gorí, añára Rohingya maiyafuain bicí lamat tokka tákiyo, en hoiyóre añára beggúne dase ki gorí empower gorát asé, thík asé. Empower endilla noó de ekkuwa direct tuñí ekkuware koum gurare ki gorí félaiba, audience há gorí iyóre hotá hoiba bóli endilla hono hotá nái. Toi eçé kempor mazé bicí fuain dase tuáñre ki goré, insa goré, hate goré de kiyólla hoilé, tuñí kissú has no goríba de, otóto dase ki goré, boro boro gal manúic zon yíanolla. Toi social media mazé video banaiyóre hotá hoité bicí kekké tauru. Har hotá hon, kiyólla hon, ki hon. Eçé ín fúnot de manúic de asé. Ín ehón de añára añár loi lagibó hoiyóre sinta gorór. Eçé hoto dhilla fuain ókkol asé, hoto zagar, hoto dhilla elóm hoijjé fuain ókkol asé. Toi tará ín dekíle boddac gorí fare, tuáñr ín boddac gorí no fare de loi giyói. Toi etolla tuñí etarar loi nai gorí no fariba, tuñí asté gorí nizam gorí silent gorí boi táka na, tuáñr loi de best solution. Toi tuñí zodi silent no goró, zeto lorasora goríba, eto tuáñre eila goríbo. Ar ehón hoi de faro, AI loi ki gorí fare de. Ehón AI sára kissú nai de, ei dekí zaiba, AI lot zaiba. AI estemal no gorí dile manúic íba nizor tokka zargói aró zeto to. Ehón AI estemal gorá hoilé fottí zon át át ói giyói. Toi etolla nizor ijjotore nizottún ki gorí rakó, basai rakó. Etolla bóli nizor ijjote nize basai rakíbolla tuáñttú ek lombor has goró de noóile, you need to keep silent. Rohingya bútore best magi, Yasmin Ullah londi magi, magi ókkol. Toi ar onora eçé fuain hodúne comment goijjé giya mazé galali gorí gorí. Toi ín aiyér gela fore fore cúnor behazor. Tuáñr has tuñí goró, tuñí community loi has goró, has goró. Tuáñr foroza loi Islamic coriyote zendilla de, endilla gorí tuñí uggwá eta loi de maiyafuain. Tuáñr fes de dahái no fariba, boyes de no fariba, Islamic coriyot loi re. Toi uzur ókkole hodún fúno onora. Toi endilla gorí, giya wa coriyot loi re, cúndor gorí, hefazot loi re, onora has goró na. Zendilla niki Miss Chukwata hodí has goró komollai. Etara honottu fes no dahabo, boyes hom dibálla sabo, kintu ratin loi re, ze zaga za fare na, zai re, bout dilla has goró ra. Toi endilla gorí onora silent mode loi re has goró, komolla has goríbálla zodi erada táke de loile, fonna foijjó de loile, niyot ekkán hók asé komolla has goríbálla. Toi goró, eçé eto dilla gorí giya goró no to. Abir eçé fuainde comment goijjé, comment inor reply hodin loi video banaiba, in ki? Hodin comment goijjé de in loi video banar mani to buzar de, tuáñrar bútore kissú nai. En hoiyóre fuainde ki gorér de, bodac gorí no fari, etolla gorér de. Acá gorir onora ar dase e dóronor has ín no goríyore, ar añára yót ókkol yót asé, maiyafuaindóre ekkana giya wa norom en hoiyóre dase ki no goijjum, ekkana beci negative comment no goijjum. Tará yó ki tará gorók goi, añára ki añára gorí, añára zaga tará asé, tará zaga tará asé, thík asé? Toi óde añárar zeilla cúndor bái boin zeilla ador muhábbot loi táki, endilla gorí óde tarare añára ador muhábbot loi ki goijjum, saiyum, sazota goijjum, tará óde ekkán ekkán komor faidalla has gorér de hoiyóre gorér de. Toi yíanolla bóli añára fottí zonttu buzóre na, mutual understanding or mazé ana foribó de na nuwa. Óntolla añára beggún cúkuriya, hás gorí video banai de honikka attack goijjé de no, just misunderstanding zin soler, inore ekkán clear goríbolla hámaká banannan usit ói giyé de. No banaile batar hámaká aró zete to hami cúru ór, etollai.